ベストセラーズチャンネル。今回はティナ・シーリグさんにお話を伺っています。パーソナリティはリスケです。皆さんこんにちは、リスケです。今日のゲストはですね、阪急コミュニケーションズより20歳の時に知っておきたかったこと、スタンフォード大学集中講義を、お書きになったスタンフォード大学のですね、アントレプレナーセンターエグゼクティブディレクターのティナ・シーリグさんにお話を伺いたいと思います。今日はよろしくお願いします。First of all, thank you for your time. My pleasure. Okay. Let me introduce about yourself a little bit, briefly, in Japanese. ティナ・シーリングさんはですね、スタンフォード大学医学部で神経科学の博士号を取得されています。そして現在、スタンフォード大学工学部に所属するアントレプレナーセンター、スタンフォードテクノロジーベンチャープログラムのエグゼクティブプロデューサーです。さらには、スタンフォード大学の経営工学、エンジニアリング課程や発想プラットナーデザイン研究所でアントレプレナーシップとイノベーションの講座を担当されています。全米の起業家育成コースの中でもトップクラスの評価を得ており、幅広い分野の企業幹部を対象に頻繁に講演とワークショップを行っているということなんですけれども、ティナさんは、今回日本が初めてだということで、This is your first time in Japan? It absolutely is. How do you like it so far? Well, I just got here a couple days ago, and so far it has been absolutely beautiful. A little bit chilly, but I'm looking forward to having time to getting out to explore. Okay, great. 非常に2日前に着いたばっかりでちょっと寒いかなっていう感じはありますけれども、すごく楽しみにいろんなことをねちょっと知っていきたいなと思っているということです。Okay, so have you been very busy since you've got to Japan? I have. My colleagues here have been providing all sorts of opportunities for me to speak to different groups and to be interviewed. So I'm delighted that my message is getting out. Okay, so you have been to a few speeches. How has they been? They've been great. Okay. Great, fabulous. People have been so responsive, so warm, so engaging. Okay. これまで過去にですね、日本に来てからいくつか講演を行ったということなので、非常に皆さんあったかくてですね、すごくエネルギーがあってですね、やる気をすごく感じたということでしたね。So, are there any difference of reactions with American audience to Japanese audience? I think in a relative sense, yes. But when you really come down to it, no. I think young people are always interested in figuring out how are they going to make their place in the world. And the things I talk about are very basic. About understanding yourself, understanding the environment, how do you make things happen? So the context is different in the US versus Japan, but young people are always trying to find these very important answers. Okay. その若干文脈などによっての違いはあるということなんですけれども、その若い人っていうのは常に新しいものを知りたがっているという好奇心に燃えているので、そういったコアになる部分っていうのは全く日本もアメリカも変わらない反応があるということですね。So, what made you write this book? Well, it started out several years ago when my son was 16 years old. And I realized he was going to be going out into the world in a couple of years, and I panicked. I thought, I know he knows all these important things about math and science and history, but I really wanted him to know about the really important things that give you the tools to really know how to be successful in life. Okay. なんでこの本を書いたのかというきっかけなんですけども、彼女の息子さんが16歳になった時にこのまま世界に出て行って大丈夫なのかとすごく心配になってですね、どういったことを20歳になるまでに学んでおけば大丈夫かということでですね、この本を書いたということなんですね。So, how has things changed after you published this book? It's been a remarkable experience. I wrote this book in the privacy of my house.Telling very personal stories and stories that are very personal to other people. And now the world is responding in the most wonderful, incredible way. I get letters from readers from all over the world every single day. Very nice. And I'm really delighted that the message has been important and valuable to them. この本を出してですね、何か変わったことがありますかっていう話をしたんですけども、非常にいろんな彼女自身のパーソナルな部分も多く書いているのでですね、大丈夫かなってちょっと思ったんですけども、非常に多くのリアクションも世界中からいただいて、手紙だとかメールなんかを非常に受けているので、非常に書いてよかったなと思っているということです。How has your son?Oh, he's very proud. He's very proud. Okay, In fact, he just arrived last night and is out exploring, but he's delighted to be here and is delighted by, especially with the success the book has had in Japan. Okay.
彼女の息子さんのために書いたということなんですが、彼女の息子さんも非常にですね喜んでいて、昨日ちょうど来日されて、今ちょっといろいろ探検に行ってるということなんですけども、この本を出したことによってですね、いろんな多くのことを学べたということで非常に喜んでいるということなんですね。So, this title of this book is called What I Wish I Knew When I Was 20. If you knew all the things that he written in your book, how things have affected to your life? Yeah, so it's a good question. What if I had read this book when I was 20? Right. Good question. I think I would have done a lot of the same things. However, I would have been much more confident. What happens is when you're growing up and you're doing everything the first time, taking some risks, taking on some challenges, often breaking the rules, Right. doing things that might be different than your parents want you to do or your teachers. And there was a lot of anxiety about that. And what I wrote about is the fact that it's okay to do things differently. Right. It's okay to find your own path. It's wonderful to be respectful of those before you, but it's up to you to make a life for yourself. Okay. この本を出してですね、タイトルが20歳の時に知っておきたかったことということなので、もしですね、ティナさん自身が20歳の時にこの本に書いていることを知ってたらどうだったんでしょうかねって今質問だったんですけども、おそらくやってきたことというのは変わらなかっただろうけども、非常に取ってきた行動に対してですね、自信を持って行動できたんじゃないかなっていうお話をされていて、やっぱりいろんな人にこういうことをやりなさいと指示されていたということは皆さんあると思うんですけども、そういったことでルールを破ってですね、自分にこういうことをやってもいいんだよと言い聞かせることによってより自信を持って行動することができたんじゃないかなというお話ですね。So you just mentioned that people always tell you what to do, and weren't you scared in the beginning Oh, to sure. break the rules? Absolutely. How did you overcome that fear? Well, I felt a very strong passion to do the things that I wanted to do. Okay. And it was very hard. I had a stomach ache. I was not, it was hard. The first major thing that I did was that I left graduate school. I was in graduate school. My parents were so happy. Right. And after one semester, I left and moved out to California. And they were so unhappy with me, but I knew it was the right thing to do. Okay. 非常にですね、ルールを破るということをおっしゃってますけど、怖くなかったですかっていうことなんですが、やっぱり非常に怖かったということで、お腹が痛くなったり頭痛くなったりしたっていうことだったんですが、大学院をですねに入ってご両親がすごく喜んだそうなんですが、1学期が終わってすぐにね辞めてしまったそうなんですよ。でそれも大丈夫かなと思ったんだけども、これが自分がしたいことだということで、そのものすごく情熱があったからこそ、ね、できたんじゃないか、その恐怖を乗り越えることができたんじゃないかとおっしゃってます。So, you just said that you had a passion. I think sometimes it's hard to keep that motivation at a high level. How did you maintain your passion and your high motivation? Well, the passions kept changing, right? Okay. They change over Kept time changing. as you end up having new experiences. And you have to constantly renew that passion, based on your experiences, based on what you learn. But I think it's incredibly important to have passions that propel you forward in your life. Okay. パッション、情熱を持ったりですね、高いモチベーションで常に行動していくってことはなかなか難しいんじゃないかなと思って、特に僕なんかはちょっとねモチベーションが下がったり波があったりすることがあるので、それをどうやって保ってるんですかっていう話をしたところですね、その情熱っていうのは常に変わり続けていいんだと、常に新しい情熱を持てるものを見つけて動いていくということが大事なんだという形でね、おっしゃってますけれども。Okay, so there's one thing I want to ask you. In Japan,compared to the United States, people are told more of what to do in their lives, and there's a culture of not letting, allow people to have mistakes. So that's why most of Japanese people are being kind of scared to take one step forward. Do you have any advice? Yeah, I have now heard this. First of all, I knew this before, but I've now heard it from many, many people. Okay. And there were lots of questions about this from the audience that Okay. I spoke to last night. And it's a very interesting issue because if you're not willing to fail, that means you're not willing to try anything new. And it's really important to keep in mind that all learning comes from trial and error.
今正直日本の社会っていうのはなかなかこう失敗を許すことに寛容ではない社会だと思うので、アメリカと比べるとですね、どうしてもこう新しいチャレンジをすることにちょっと一歩躊躇してしまうことが多いと思うんですが、そういったことに対して何かアドバイスありますかっていう質問だったんですが、どうしてもそういうのはあるとは思うし、実際昨日の講演会などでもですね、非常に多くのオーディエンスの方から同じような質問を受けてちょっと考えてみたんだけれども、確かに怖いっていうのは分かるんだけども、そのトライアル&エラーを繰り返していかないとですね、新しい発見というものは絶対にないので、そこは怖がらずに一歩前に出ていくということがどうしても必要だということですね。So just to follow on with that, the fact is, if you're not willing to fail, you're not willing to learn anything new. Think about it. Is there any person you know who walked the first time they tried? Right? It's all about getting up and falling down and getting up and falling down and getting up and falling down. That's true with everything else, whether it's like riding a bicycle or learning how to do physics. And so why would you assume that as an adult you should do everything right the first time? Okay. 今またちょっと補足でですね、おっしゃっていただいたんですが、こう失敗しようと思っていかないとですね、でも成功は絶対にないということなんですよね。どの人間も小さい頃はそうなんですけども、一発目で急に歩くことができるようになった人っていうのは今までいないじゃないですかということで、何回もこう立とうという訓練をして、それでも転んだりして、それで何回もやっていくうちにできるようになるということで、それはもう小さい頃からですね、何を学ぶにしても同じことなので、大人になったからといっていきなり新しいことを始めて急にできるわけがないので、そこはもうどんどん失敗していきましょうということですね。So that's the same thing as taking a risk in your life. Exactly. Now, people often think that taking a risk means doing something that is risky, but it's actually not true. Because think about it. If you were going to climb Mount Everest, that would be a pretty risky thing to do. But if you're prepared by getting training, getting the right team, having all the right equipment, then it's much lower risk. People who are entrepreneurs do the same thing. They try to squeeze all the risk out of what they're doing. They do not see themselves as risk takers. And I think that's a very important distinction. It's not about being risky and doing something dangerous or stupid. It's about taking on things that are big, taking on big challenges and being willing to do whatever it takes to get them done. Okay. その失敗を恐れずにですね、どんどんやっていくってことは、リスクを取ることで、リスクを取るというのはやはりちょっと怖いことなんじゃないんですかという質問をしたんですが、リスクを取るっていうことがですね、危険なことだと思っている方が非常に多いということで、例えばエベレストに登るためにですね、もう普段着のままですね、登っていくと当然失敗しますし、下手したら命にも関わりますけれども、登るためにいかに準備をしていくかということが非常に大事だということをおっしゃっていてですね、多くの起業家の方たちはそういった大きなリスクをですね、いかに小さくしていくかということを常に念頭に置いているので、リスクを取ると言っても本当に危険で無謀なことをするというよりは、可能な限りリスクをですね、最小限に留めた上で行動に移すということが何よりも大事だということをおっしゃってますね。ここからちょっとですね、もう具体的に本の内容にも入っていきたいなと思います。As I read the book, there are so many interesting exercises or assignments that you have given to your students. How are the students' reactions when you first give it to them? Well, the goal of these assignments is to give them a surprising experience, which opens their minds to being willing and interested in learning about what's going to happen. So that's my goal, is to give them assignments that are very provocative, that give them an experience they never imagined.Actually, I was surprised too as I was reading this book. いろんなですね、課題をスタンフォードの方で学生さんに与えているんですけども、これを最初に学生さんが聞いたときはどういうリアクションですかっていう話をしたんですが、みんなやっぱりものすごくびっくり最初するって言ってますね。で、これはティナさんがですね、あえてそういうふうにみんなをちょっと驚かせてですね、どういうことができるんだろう、これからどういうことがですね、待っているんだろうというふうに考えてもらって、もっといろいろ頭をね、使ってもらうために、ちょっと一見奇抜なですね、エクササイズを用意しているということなんですね。I really like the $5 exercise. 5ドルをですね、生徒の皆さんに渡して、これをいかに限られた時間で増やすかっていう課題を生徒の皆さんに与えていたんですけども、What you mentioned is that $5 is what's important is to get out of that $5 and try to
think the other way around. Right. It's about looking at all the resources you have at your disposal, and the $5 is actually a limitation. Right. In fact, somebody told me just 2 days ago when I was here that he did this assignment in Japan. Oh, really? And he did it an interesting twist. He gave one team $5 in 2 hours, and he gave another team $5, 2 hours, but he also gave them some soap and some towels. Okay. And they assumed because they had soap and towels that they should have a car wash. Oh. He never told them that. And it's another example with the more things that you are given, the more it actually frames the way you try to solve the problem. Oh, okay. その5ドルを与えてですね、それを2時間でいかに増やすかということで、その5ドルっていうものがあることによってですね、そこに思考が縛られてしまうんですけれども、ティラさんがやりたいことっていうのは、いかにその5ドルという概念に縛られずにですね、いろんなリソースを使って資金を増やしていくかということが大事だということでおっしゃってるんですが、先日日本でもですね、同じようなエクササイズをした方がいらっしゃったそうで、5ドルを与えて2時間でですね、いかに増やせるかということをやってくれという話だったんですが、今回そのエクササイズの時は5ドルの他に石鹸とタオルを置いていたそうなんですね。そうするとその石鹸とタオルがあったことによってですね、その学生さんたちはですね、この5ドルだけを純粋に増やすっていうよりは、何かこれを使って他にできないかということで、その彼らは洗車、車を洗ったりするってことを思いついて、その資産を増やしていったっていうことなんですが、若干もっと選択肢があればですね、より多くのことを考えていくことができるというふうにおっしゃってますね。And another thing, the exercise that I really liked was about the circus, Cirque du Soleil. Yeah. And you team up or pair up students and about you talk about the positive things of what you do as a business in the beginning, and then after that you talk about the negative effects or negative side of the business, and then you take that negative side of the business and give it to another student and try to make a Oh, okay. I know what you're talking about. Right. This is an exercise in which I have students come up with the best ideas and the worst ideas for a new business. It might be a new restaurant. It could be anything. Okay. And I then take all the good ideas and rip them up and hand out the bad ideas to new teams. And each team got an idea that another team thought was terrible. And they have to turn it into something brilliant. And the idea is, as soon as they look at it, it works. They look at it and say, this is actually a brilliant idea. And the lesson from this is that the state of mind you're in, the way you look at an idea, so colors the way you actually see it. Meaning, when they thought it was a bad idea, it was a bad idea. When they thought it was a good idea, it all of a sudden became brilliant. Okay. So students came up with bright ideas right away? Exactly, within seconds. Wow. シルク・ドゥ・ソレイユというサーカスのですね団体がいたんですが、サーカスの非常にもう斜陽な産業でもうダメなんじゃないかと思ったんですけども、みんなが嫌がることをですね徹底的に追求していったところ、現在ご存知のように大成功を収めているということで、そこをですねちょっと参考にしたエクササイズなんですけども、ビジネス、例えばレストランを新しく開きたいなどといったことに対してですね、いいと思うアイデアとこれは絶対ないだろうなってアイデアをそれぞれ出してもらうんですね。それで出した後にそのいいと思ったアイデアを全てですね捨ててですね、悪いと思ったアイデアだけを他のグループに渡して、どうなるかを見るということなんですが、実際これはどうしようもないと思ったアイデアをもらったグループはですね、結構ですねすぐにその悪いと思ったアイデアの中から素晴らしいアイデアを思いつくことが多いということなんですよね。というのも、悪いと思っている固定概念があることによって、そのアイデアを良くしようとなかなか思えないんだけれども、その悪いアイデアを受け取った側はそれが悪いアイデアだと思っていないので、そこから非常に素晴らしいアイデアが出てくるということで、これは個人的にすごく面白いエクササイズだなと思いました。So, is there any exercises that I can try or the listeners of this radio can try? You bet. I got an idea. Okay. One of the first things I try to teach my students is that we don't pay attention. We don't pay attention to all the things that are around us. Okay. And that's a huge missed opportunity. We have blinders on most of the time. So what I want you to do is shut your eyes. Shut my eyes, okay. Shut your eyes. And I'm going to ask you a couple questions. All right. How many lights are there in the ceiling? Do you have any idea? I don't know, about 6, 7?
6 or 7? Well, you're kind of close. Are there any things, is there anything like a plant, or are there trees or flowers or anything in the room? I think there's a plant on my right side. You think there's a plant? I think. Okay. What color are the curtains? Cream. Cream colored. Okay, cool. And is there a pattern on the floor? I have no idea. You have no idea. Okay, so open your eyes and look around. Wow. Yeah, you got a lot of it wrong, didn't you? The fact is, here we've been sitting in this room for half an hour, and we don't even notice things around us. So one of my favorite exercises is to have my students go into environments like a store they've been into many times before, and look around and notice all the things they never noticed before. Okay. Wow. 今ちょっとですね、この場でね、ちょっと簡単にできるエクササイズはないですかということで、僕やってみたんですけど、ぜひリスナーの皆さんにもやってほしいんですけど、いろんなことに我々は周りに本当に溢れている注意を払っていないことが非常に多いということでですね、今ちょっと僕は会議室でここ収録しているんですけども、目を閉じてくださいと言われてですね、目を閉じた状態で天井についているライトがどれぐらいありますかですとかですね、この部屋の中に植物はありますかとか、あとはカーテンの色は何色ですかという質問と、あと最後にカーペットには模様がありましたかっていう質問をされてですね、もう30分以上ですね、この部屋にいるのに全然半分も答えられなかったのでですね、これはいかに普段目を向けていないかということなので、彼女ティナさんがよくやるエクササイズとしてですね、例えばよく行く、お店なんかに行ってですね、ちょっといろんな普段は見てるけど目に入ってこないものに注意を向けてもらえるとですね、新しい発見があるということで、これはぜひともリスナーの皆さんやっていただきたいなと思います。That was very interesting exercise. Thank you. I like that. Oh, another thing you mentioned about you made your own business card when you were young and handed it to your father. Why did you do that? Well, I was starting a company, and that was obviously the obvious thing to do was to make my business cards. Right. And I gave them to my father. I showed him. I was very proud, and I said, "Look at my new business cards." And he got mad at me. He got mad at you. He got mad at me. He basically said, "You can't call yourself president." You know, he was a business executive who had worked his way up through the company, always waiting for other people to give him the next job. Okay. But I wasn't like that. I decided I didn't need to wait for somebody else to give me the job. I could give it to myself. And the message of that story is that entrepreneurs are those people who make their own business cards. Great. 彼女がですね、自分で勝手に社長であるという名刺を作ったそうなんですね。でそれを彼女のお父さんに渡したところ怒られたそうなんですね。勝手に社長を名乗るんじゃないよって怒られたそうなんですが、彼女のお父さんがですね、もう大企業の経営幹部なので、彼女のお父さんはですね、そういったいろんな人にですね、名刺を渡されて、次に何をするかという指示を待つことに慣れていたそうなんですが、ティナさん自身はですね、自分がやりたいことがあるんだったら、もう自分からそういった環境を作っていくということで、どんどん名刺なんかを作ったりして、自分で社長と名乗っていったということなんですが、How does your father take the business card now? Oh, he is so proud of me. It's very interesting. He has now really embraced a lot of the things that I talk about now. Right. And he loves when I tell those stories, though, too, because even though they're a little bit at his expense, he's very, very proud. Oh, great. 今ではもう彼女のお父さん非常にもうティナさんのことを誇りに思っていてですね、今でもその当時の話をすると、ちょっと恥ずかしそうにしているということなんですが、今はもう本当にこういう娘でよかったという感じで言ってもらっているということなんですが、How would you react if your son did the same thing to you? What's that mean? Making a business Right, card? right. Boy, I would be completely supportive. Great. He can do whatever he likes. I think one of the interesting things that I realized as a parent is that when I was growing up, my mother had to live her life through me because she had given up her career to raise her children. When I was a parent of a young child, I didn't have to do that because I had my own career. Right. I didn't need to live my life through my child. So I basically said to him, you can do whatever you want. Wow. And the one thing you need to keep in mind is the choices you make now determine the choices you have later. Meaning if you work hard now, you'll have many more choices later.
And that is something that he's really embraced. Great. もし今ティナさんの息子さんがですね、当時も彼女と同じように自分が社長だと名乗って名刺を渡してきたらどうしますかっていう質問だったんですけど、私自身は非常にそれを誇りに思うし、すごく応援したいなという話をしてまして、というのもティナさん自身のお母さんがですね、彼女をティナさんを育てるためにそのお母さんのキャリアをですね犠牲にしなくてはいけなかったということで、ティナさん自身はですね子供を育てながらも自分のキャリアを大切にしてきたので、そのバランスを取ることも大事だし、もし息子さんですとかね、これからキャリアを始めたいと何かを始めたいと思っている人たちには今やっていることですね、今選択してですね選んでいくことがその将来のもうより大きな選択に生きてくるので、今ですね頑張って、勉強するなり何かに打ち込むでいけばですね、その分将来の選択肢が広がっていくと思うので、もし彼の息子さんがですねそういった決断をしたんであれば、それはもう全力で応援したいということですね。And another thing I would like to ask you is that you have to break the rules and have to, I don't know how to say this, go out of the common sense that you have at the moment.Yeah. And I think another thing that's important is you have to get out of the comfort zone that you have. Yes. What kind of advice can you give to the listeners? Yeah, Because it's that's interesting. the hardest thing to do probably. Yeah, as a first step. I'm sorry to interrupt Oh, you. I'm sorry. The issue of breaking the rules is very, very interesting. I'm going to guess it's particularly interesting in Japan where there are lots of rules. Right. But the thing to keep in mind is that most rules are just recommendations. Most rules are actually designed to be broken. For example, if I asked you how to make a movie, Right. or how to get into college, there are lots of ways to do that. There's the way that people tell you to do it, but there are many ways to do it that are slightly different. And it's up to you to sometimes find the slightly different path that's going to work better for you. Okay. そのルールっていうものはですね、あくまでもガイドライン的なものであって、それを必ずしも守らなくてはいいんじゃないかと。むしろそういったものをどんどん破っていけばいいんじゃないかということをおっしゃってですね、例えば大学に入るだとか、いろんな人生のイベントごとがあると思うんですけど、こういうふうに試験を受けて入るんだよっていうような、そういうふうに言われてですね、それが王道の道というのはもちろんあるんですけども、それが唯一の道ではなくてですね、ちょっと違った形で大学に入るだとか、そういった目的を果たすためにはですね、やり方というのは一つだけではないので、その王道というかみんなにやれと言われるようなですね、選択肢を選ばないで他のことを模索するということがまず大事なんじゃないかなということで、日本の場合ですと特に非常に多くのルールがあってがんじがらめになることが多いと思うんですけども、そこをいかにですねちょっと回り道といいますか違う道を探していくのが大事なんじゃないかなというふうにおっしゃってます。Well, there's so many more questions that I want to ask you, but actually, unfortunately, time is up. So, do you have any message to the people out in Japan? Well, I am delighted to be here. It is an incredibly impressive place, and I'm so appreciative for the generosity of all of my hosts and for you for taking the time to interview me. Thank you very much. Thank you very much. 最後に何かメッセージはということでですね、お伺いしたんですけど、本当に非常に皆さん優しくてですね、非常に素晴らしい時間を過ごしているということなので、本当にありがとうございましたという、ことです。Well, thank you very much for your time. Hope to see you again back in Japan. 本日のゲストはですね、阪急コミュニケーションズより20歳の時に知っておきたかったこと、スタンフォード大学集中講義をお書きになったティナ・シーリグさんにお話を伺いました。ティナさん、今日はどうもありがとうございました。Thank you very much.